Hora samanginang, pajupak kita muse dohot tami marhite video on. Ima aka pikiran nami na mungkin boy mangurupi hita di jamita nanayang si pasahatota manang si tangihonota. Ima di hari Minggu tanggal 12 Maret 2023 Minggu Okuli. Turpukta imasian pasal men 55 ayat sada sahak rodi ayat 10 sada. Jala topik di hita ima marsomba tu debata sian nasaroha. Luku jahami turpukhon amang inang di bagasan tangiang on maaka pikiran nami na mungkin boy mangurupi hita manang pamorahok kita. Na parjolo ditogihot turpukod do hita tu parsombaon na mangulu. Peribadahan yang sejati. Memuji debata sian nasaroha. Adong do roha parsombaon na sumangulu. Adong parsombaon atau ibadah yang dilakukan sesuai dengan tuntutan aturan-aturan yang ada, namun hanya sekedar mematuhi tata cara atau aturan-aturan itu tidak pernah dimasukkan ke dalam hati. Daksian nasa rohana holan mangihutot boti. Boy doratong parsombaut ta sisongoni di hari Minggu. Jongjong mahamu jongjong, hudul mahita hudul, marede mahita marede. Masuk mulak dos naro dos dohot laho mulak. Dak parsombaon na mangulu sisongoni. Alai ikut sian nasaroha molojong kita pasangapod debata marsoba memuji hudul hita merespon liturgi yang ada dengan sungguh-sungguh odora parsombaon na mangulu ditogihot turpoko kita memuji debata sian nasaroha. Alamat cetak kasdo ido imana misalna di ayat sada betahamu itaendehon majahuba itaolopo ma partanobatoan ni hatuauta dohot ayat-ayat na berikut ajakan memuji debata di bagasan ende di bagasan parsobaon na sitong tu debata maka tidak kon hinabalgani huaso ni debata maradopon saluhut jolma dohot huaso ni debata namian di portibion di portibi na tinopani debata. Jala di ayat pitu. Ay ibana do debatata jala hita bangso pinarmahanna. Jala biru-biru ni tanganna sadarion out di tangihok kamunian soarana. Jadi persombaon na mangului HP bukan soal mengikuti tata cara yang ada. Marsomba marende alai diikuti dengan mengerjakan menuruti perintah Allah. Persombaon nasi tongi dang holan di bagasan ende, dang holan di bagasan pamujion, maka tindakon guarni debata alai mangihut do tu parange na mangului sude manangihon akka patik ni debata, manangihon suara ni debata, mendengarkan firman Tuhan. Pemazmur dengan nyata mengajak kita di Bindusada asa ganu pari ganu tiki merenungkan maka ngoluhon hatani debata. Jala mulai sian ayat walu sahak rodi ayat 10 sada huidahami ditugihut turpuhima hita asa tabuan parsombaotan na mangulu di bagas joroi tungulu si ganu pari. Asa parsombaon nasi tongi dakolan di bagas joro. Alai di sude parange, di sude inganan, di sude partikian. Idu bere kami ajakan ni parpasal mendison. Unang ma takkangi hamu rohamuna. Songon uju di meriba. Songon ari uju di masa pengunjunan di halongonan. Takas do taboto peristiwa meriba. Na marungut-ungut bangsoe. Alai ditogihot turpuhom mahita unang besongoni. Unang betapatak kang rohata marhamu baun ni rohama. Penyembahan kita, peribadahan kita
tidak boleh lagi hanya tinggal di gereja, di rumah Tuhan yang kita anggap tempat suci. Alai asing parange di ngolu siganopari di tempat lain. Ini benar kini dok kami di Togio terpuhok kita keluar dari gereja, keluar dari tempat peribadahan yang benar menurut kita, dan membawa peribadahan yang benar itu dalam kehidupan setiap hari. Membuat persembahan nasi tongi, tu ngulu, tu keluarga, tu parkarejoan, manang nadi dia pehita, manangihon, hatani dibata. Tu si mahita di Togio terpuhon, asa lam takas hita makanguluhon persembahan nama ngulu. Lam takas may daw tay molo tahu bukon tapadomu tu epistel persembahan nama ngulu, tidak dibatasi tempat inganan alai sian rohanayas di bagasan hasitongan. Oma aka pikiran nami amanginang anggiat boy mangurupi jala pamorau kita.